Tek nak ka bawah, Pue, ah. Iko, iko, tigo iko ni, Tek, ah. Hah? Masuak tu! Baru tibo, langsuang buka. Baru tibo. Pacah talua di Kubang Landai. Ketek-ketek kau dah nyo, tak apa. Nyo kan naiak ka ateh mah. Urang rami, eh. Tu ka bawah baliak. Iku-iku deh. Ah, babelok, Bang. Eh, ketek pulang. Kemang, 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 kemang. Hei, hei. Yo lah jauah tingga ni. Topek wono di si bala jar. Sidi ndak pandai mati deh. Tinyo nyalak garak. Iyo. Oh. Eh, bala, bala, bala. Eh, kemang, kemang. Nyak, nyak. Antai. Kan iyo nyo dah siko cam ah. Iyo. Punyo, punyo nyo. Anjiang selesai ciek le. Tu ciek je. Bala lopeng kau. Hah, mang, mang. Nyak. Taruih. Dah taruih, nak ka bawah. Kuah ni, kuah nampak won. Nyo kau nak lintis, kau tu dong nanda udah sapo jah? Iyo. Ndak ba lomak taragi dah di jalan. Nyak, mang, mang, mang. Tapak baliak tu. Hei. Dik, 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 dik. Ha, ha. Eh. Dik, dik. Tahan lu, dik. Eh, lupak dah, dah, dah. Jar, jar, jar. Tinggo-tinggo anjiang, eh. Kancang, sadang kancang, eh. Hah? Siapo dah topek, eh? Balari. Yo. Anjiang. Tagolek. Tagolek dek lari, liak-liak muko, ha. Dah lapeh sikit tir. Ko. Tinggal ikut dende. Coba urang anjiang aja, urang kancang, eh. Weh, nampak dek urang di jalan. Ndak oke, seketir. Jadi ndak pandai mati awak, mati ni. Anjiang tibo di korak. Duru-duru gua. Deh, nampak. Eh, buyang le, ngari ka di, ndak kubuan. Takici. Iko Kak Jo lah. Buka, buka, buka le. Lope dek, lope todo dek. Ah. Nyo bali mari tadi. Togak batang. Dokek tu dia, dokek turun dia. Di batang tu togak dia. Di batangnyo togang dia. Jadi. Hah? Hah? Siapa, Cing? Doken nan jan lupa tu nah. Ate po dah. Kajaran di mudiak sanak, malakari. Mudah-mudahan taragi. Ope ko joran. Iyo, iyo, iyo. Jadi, jadi, ya. Iyo. Ko anjiang sapo, Cak? Nandi je. Cari tuan, cari tuan. Tak ekor babi. Anjiang di bawah dia tak dah. Iya. Anu bengak. Sidik juo lai, ha. Ha. Ka mano anjiang, Mak? Alun baliak lai, Mak. Imbau se, Mak. Ilang nyo beko, Mak. Kalau anjiang di ujuang tu. Ilang-ilang timbul. Bantang, bantang, bantang. Eh, eh, eh. Jinak, eh. Tanyo ka inyo. Iyo mati, ah. Balari kan tahan. Basah bulu. Iduang merah. Tisu ndak bawa, dilap sek. Kalau merah nyo iyo deh. Anjiang kok balaumi tu bacokak. Anjiang canduang ni, eh. Nah, ada kalau canduang. Anjiang tu berakin kan dia langsung anjiang. Mati, ya. Tali dah. Tali. Tali lah tuka-tuka. Nyo samo ukuran palo. Cek kemong nyo beda. Di paja-paja dulu ni dia nampak dia jarak. Iyo. Cukup basorak. Eh, nyo pi ka baliak tan arah urang tu jarak. Kondiak barombongan no. Pocah kondiak tu ken, gai. Lomak lari anjiang di sawah ten aku. Jan eh, ko. Iyo je lah. Eh? Iko ndak mau lari tu. Tigo ikua sakali bajalan. Mambuih-ambuih aja ni. Ah, bala, Mak. Anjiang, Mak, ka mano pai, Mak? Batahan, batahan. Batahan. Mudah-mudahan kamari painyo, sanak. Urang lah mulai heboh di sabaliak. Nyo ambiak urang ko dah. Diam lu, diam. Ang ka ancolik kondiaknyo barang nah. Iyo. Agiah kapau dah lupa. Ang kalau nambah ulang aja lamo pai dah. Kalau awak. Iyo. Sidik tak pandai pai. Nampak di urang sanak di ujuang. Nyak sikit kan. Nyak. Urang bakaja di ateh. Basusu. Bala, bala, bala. Inilah keadaan terkini buru di Kubang Landai. Rami oto sanak. Baru sudah bakaja tadi sanak. Baru baliak. Mudah-mudahan ado kajaran di sabalah siko lai sanak. Tadi urang sabalah siko. Kito tunggu aja sama-sama. Semoga basuo. Mantap. Dek. Adik Antino. Sini viral lah masuk YouTube eh. Dek ulah candu, Mak. Oh. Lah barek kapalonyo. Lalok nak doh. Pai jo baburu. Dobuak palo. Mau lah.